Na pamonitor na nilang isda diri sa Dipolog oh. Di mo ganahan diri mo. Oh. Ali mo diri mga taga Manila dia, taga Cebu. Ani mo diri oh, pamonitor na ng isda diri sa Dipolog oh. Oh, sus. Saon na lang ni. Grasya jud kayo ni, grasya. Oh, daghana oh. Pamonitor na ni. Oh, kamu na taga Manila o taga Cebu o taga Amerika ni mo diri. Oh, daghang kayong isda ni pamonitor ra oh. Oh, na si brother oh. Oh, daghang kayong isda siya na. Nanabay ra mo, nanabay? Ah. So na hugaw naman na kayo. Tayo no, hugasan lang no. Oh, pamonitor na lang isda diri oh. Pamonitor na sa baybayon. Asa mo mangita ni Dres Dipolog? Only in the Philippines na only in Dipolog. Libre na, wala na. Libre. Napaliton. Oh, lami pa jud kayong sunset. Okay. Oh, daghang kay daghaw na monitor oh. Daghang na sa isda.